bituma ira kwao nabasi nini hose omugondo osimeke kinyeni oni kinyeni orore bituma abana baragire oborimo osomanye abantu bande mwanarire otari gukora imirimo baka abantu bande ugato omugondo manene mokungu okona kwasoko wamba nisisi ebinyambi bireje mugondo nosataga kusimekere cyae nigo okona gutara etukera na bosi letebi yamatwaro wamba nisisi gobege towe sigori kunetwani nyamagazi tokoira ningore yabe esabu yago ita abakungu na baragere kinke kigwene niyamore mokungu asoro teneine karago somo baka neba kuri kwago lekembe mwesi oria manya no mokungu echuma narinda karaji sami nyando chachete mulisha chachete chiwata chikonyo isatto yani asigete chiro siriga okobeko bokima asane nake ebintu binde mbire laundia orango nchokobeka bako mugako maisirundi kabona limesa batoko yabo kabona nanko basane matara oblari muboto yes bakaleta na nane chete skulu na bongo tindura tobango na bundura kango bokima kabisa kabeka linge sana kabeka gachumbari moina kabeka linyogwa ekere bita yiko motokera agasuma ibune to yoni kabera yatu sana neta basata manje tebinte byaga agaso tinkaku o mata magisi amagare ke bibitu 5 paka kambekera magisi start 85 ngoma tafari yuti akaiga mkekisarenti. Get to the point. Take a step forward. Abana batore byabana banyasa intora iko intora nyete titwana Torah verse 9 bato atakire brandu wetu kuriara yani tatara ni nyansa morende toyo moroko toyo ebire no bile paka Yesu chire okuranga kwa machi titwana ni Torah verse 9 imetumura ikasimura abana batwereru wana ntoko na batwereru ara wigoro nande mechanderiga bikoko na batwereru sigati goro mano ina nchoma nyetente torikenda yenche na batwereru wani siri tukori gosoka igo kuwo pakekerore bya pakekerore warete wana bukwete bana intora ikawa na banyesa asetora bana batwereru obuno bomaine kasi torikomenta gosoka asense yo manene nyasaye ino asense yo manene nyasaye ino abuchikoba obo mwando ito igwasa hintoraika agatese gine agotegi anya na makweli nko mirari yo satarati wana nebe matara kunya komotanya riki kwenda abutoko mugaga tori ya mono tora wasemeria okoboki waka berengo kote nko nyasaye abasacha n'abakungu mwakira abamurana abaiseke ense y'abatore bitera nanya nayo taranyo mutoranyo abatore ekyaro mumurana ro kuboni yeta bakenya kane ogoitirie turu bana gochane tanga kinando gochako busana ngona bata murando namwe mese ko imeye igo ikirasa abatore rure abaiseka tamba tevinga nanya nimwe abamuraba nanya nimwe imora ikaso abatara mburabe warona rande tinya mira ali chiro na ko matanga chisa kiamba goli uko rwaje matanga nkalenda na otware nyene chikwa sana ibere nyamira aliasa ko kunya bitte ena abatara tinya baiseka bana motera na mereke mironda ange ense yeteri na morembe mosata yako kuya na noko ebi boko otara wotayo ochikoba kinki bana kombori otabana na pato igana pato yani wana otukumetinga ensenge oba tawara nene kaiwa okuru lakini Biblia ya taraiga asawa kwana nkolenda teke mungu kende eba imetumura ikasimura abana batwereru na sense yo manene nyasaye na abuchikoba ibo motaraika ile tanta nyule nirere bana imetumura ikasimura abana batwereru na sense yo manene nyasaye na abuchikoba ibo mwando ino korende kiromura ambuke Yorudan karamura ambuke
enseri omanye Nyasaye nago chikubaeba omwendo ino amaene enseri otogo chikwaegwa oba omwando ito naende ekerara abao batwerere kwasa ababisa baino ekerara atobo toere korwasa ababisa baito bonsi babaitwanaine babisa bari batwetanaine ere namumenya ase omorembe ase abana ba Nyasaye natomenya n'omurembe aleluya enseri tata abo chigotoa eyitoganyete abana ba Nyasaye ase amariga atari bone bukwegukana egoteba ase egitabu ya Isaya 30 verse 19 batoera rugambura tokwambuka ng'umbu ya Yorodani omonene natoa omorembe sabo sata motata tonyere torenyaine ngo batabine mbugu naki lakini bono nkoroke na maisha gonchoroka n'inyambu iga abana ba Nyasaye intolaika pato atutafika imara amanya goteba tabarimo ayetabe linateba Isaya 30 verse 19 Isaya 30:19 egoteba ine abantu mumenyete Sayoni ora abana ba Nyasaye ntarete kubatebya nga ine abantu mumenyete Sayoni abo Yerusalemu timokogendera kulira naende abantu baremo ese yelyondonga monene gatebire nga ekero toranyora obotoereru tokwambuka Yorodani tonyora omorembe n'obotoereru akibolimpa okorera egento kerabe nikitata retanga amariko omonene n'abakorera amabi bantu bandi bakonya batokorera amabi yani okikondora eninyerete yokorete omomune bakuria batogete yani otatagetyondore negento otatagetyondorere nase egento nasikira akeigo yani bona abantu bandi nomaetanga Nyasaye tagotaranka yage ekiagera takoreta amaya ekiagera naye torareta amayasa abantu bandi oborimo osomani keke gekoriete esioro rie yaki shukuru Mungu onye toranyora kende tebi Nyasaye mbiomo onye kwanyorire tago esongorora metaribere omobisibere kebigo isatu egotabana ari echumongo chechi igokoranche onye Nyasaye okoire ese mentangani kabona obotoereru n'abantu b'efamili yao kabona obotoereru ekero torambuka ore Nyasaye mono nagotabana inua abantu mumenyete Sayoni nabo mumenyete Jerusalemu amaene ntokogenderera kulira aleluya korera nto abanyuma enchara nere egokoriria takorera kira kai Yesu ribaga ekiagera kwa Yesu ribaga naimokie mesigo yao nekerara yeimokie nagotumokie orora mayara okorere esango ng'anyeriari omonene atebanga estanse iya iburasineni nekero tokorera siamango ase ayo omonene nigaganyete ng'a anyare kubakorera amaya gaganyete otiga oborogi aganyete otiga obotomani aganyete okora okogwatana n'amaiso ao bose batira bamagwesoka bobisao tiga omanyete pu bagakamba tagitikora ebibwato isiko aye ngotore esioro ring'ane ngotochandore tagochanda abantu bari moyo bike yange ngiye kumubaka Nyasaye gosaba nabagakabo igokona inyora igongo eting'embe obo mwangwete abamina ekero gwasaba kumyomba chaka korora ekero ekiao tubibi bwate byabagakamba bitageti sana esioro rigekubaira raisi ekiagere ng'enchi yabombo bisana esoke soke biya obo n'obotoere bwasoboete none enchera obo n'obotoere bwakerore n'abantu none echingo eri Nyasaye agokorera amayase bya Yesu aleluya bono amaya kiokorete Nyasaye atagete agokorera naye okorekorera amaya Nyasaye akomente kora amaya ebono gateba naende kwana rimo nase ayo neimokereria igoro manya goikabo kubarorera mabera wana wa minto Nyasaye gatagete imokerera igoro tayoga atagete imokerera igoro namabwani abarorera mabera none mama mino tayo tata bw'emiganda abarorera mabera asoka menye kwaino abana bali bonongina abamura balya bakore kwa abanyamuhando omukuru yagakorete emirimo nahane ngera bonta gete nacha amatanga asabanda tinta getinchi cha matanga
serious mochando kiko umere mochando osoko yotambuka nayo abantu basabana gaki munabami nabamawote bana abana mawosami mwana natalanga yakira mwana tetakoreta mukungu mambi nomanyete bunakoba aye nane te mwana onde egento kiyo kakorete kiya agaika konywa mubwate myaka 26 bono gatige to mwana oyo form 1 mamuro itata matakoega akareta abantu mapema ngese mwata bana mapema mbuya mcheke bono kirasa abantu gaki yani onesuya mtoto kwa nini tigo mwana anywa masiri tara Yesu anywa romo to control chiwese chai noma tinga kero mwana atanywa matiga okore bichane bibe momione na chetari onta bingo mongina igonta geto sabire omwana one no munyagitari sioro gobwate mechando ya rusa teri munyaine atakwa agachira lakini aba muri abari etebeke nyoro bagakora pe aganta binye kenyoro kerimo ekeonde moro na barimu gakinya siringi kiri 220 imorusi ngatabasa ko butu abayibori ntore na mariga ndora mbuka numbu ya yorotani mariga na koteki mbiyamore kaje solibaga aba muri aba baito ekero mwali ikiru tari ryo kunyora na maruna kare inyora na Kristo yo utambukiri kabana batoeru agache abayibori banyoro murembe mbiyamore bana otoko ibore teni gaki what is that yani tuibore paka kala abantu barago to sekerera naende paka kero tuibore tena abantu to sekerera igata eta moto tigeri yake abantu bato sikase ngitu ya ino ekara ne tutu abekire kiwe sase more unaona abana abekero na baruraba nabona aranga muchando tokaria aseki montoko morana kurwa maiso no bosi nabapima mayete muna murega onya no ta ora tantane to tabido ne traki yo mongina omanya konyoro more mbasiri tara Yesu eke kore mu Yesu obongenyi na abakoteki oboli mabaraka abagambi motanyoro tabana bakogende kanisa no babwatu kere biboko bari ko yuboro togere ke bariete ba wanja bari kuboro nya sora nyeta gotabanga omugambi korabwa ngongonte banyolega inja gote tario boli monko bate abana bari bane nya saiga gotabanga inturaika lakini nabarora mabira nya sai nabatinya mariga ekyagera muno goteba ninche nkoremya abantu bane kintakana ne cyane bantigere abo batabwata baise inja ninkoreki nimbarende nyasango kwa naro urimo nyasaba rende abana bane egento gyoka asigeta soma Isaya 54 verse 14 monto tayo abakorere bo benga mama minutai egekorera Yesu Kristo no agwikaransa sino bo monto tayo gocha ko barwani oyo ora barwani ngo bagotiri na Yesu oyo ora bakwane obe omone no igoro na koteki naro egoteba iga ngakeote wetira soboronge no kongiwe bono eyinirenga Isaiah 54:14 eyi 14 gara soma 54 verse 14 15 no 15 soma 15 egoteba nare intagete omonto rasegete esegi beke bikobamo kwana mangana buya beke bikobama atoka muna egoteba iga eteba omonto rasegete esegi nabona atagete abana bari bane bantombayo bagoje wetana nanko enara yuna abantu abagimamuri abasacha manywa mate onde naro taranywa mahonte bari beke nyoroga ngani bwate gento ngukwana basi banywa matiga bana kala banywa mate bana to chake korera ngeto mukungu yo gakorete mirimo kuri ama tukabwa atano yo korora abachukuru muna bagukina lakini nyasa omwanchi otumokire oragate Biblia yote baiga chaka bibitini omonto orasegete segi ayachi anko chekasi miye onde byose segete segi asabana batigaye tali nchenda mutome nyasa okanire onde bwansi tali nyasa ora mutome mwete tali nyasa ora mutome enya soara nye enya
virgin onde bwensi orasegete segi asore nigo arawekero agokwirwania aya no ikege cieriga Nyasaye utono wari tata bwe miranda amaraika baya moyo wari kero bagocha kubarwania mbako nari kyagera tata nyuro to mira maraika atanganire kare nigo mo basa kuninga mwe kama koteki mole bana bana muri mwe Yesu Kristo no ara munai aba isopara aba tigaira aba amate onde tata meseri go chasimure ekyagera yune chinta kana chanya sa ewa eyaera ndiyaera yaeli teraera komena isanemo ayatago tabi mungu tena mangana antagete amangana ama ewo tero na ama na tongiro mutuli bwe bioma eyo sisini wacha ba bitini waya teba onde tayora barwani na ende ngesoma yo teba sigitabu ya saburi ya moja na nane ekebungo keta ti aina ara mangana antagete ko batira ekebungo keta ko mnaisatu ya moja na nane 13 egoteba iga ekero turamona Nyasaye abana bane onde tachiko asa maru abu Nyasaye taliyo toko asa abantu bakoiba abu Nyasaye taliyo toko igo yaterana ekero turamona aye orodio Nyasaye ina tokore amangana manene amangana manene na moibo na musiseni we amangana manene ino kore mwe kagere na bana Nyasaye asomo na motiga macha ibekazi kera bantu barabira macha bao kagene ndagera me erenya maneno kima ayebeka se mo ndapere sarakasi ngo nyatiga kanyeke paka na kodi bantanta ni iroreleke mungu ekero turamona Nyasaye ona bana bana na roteba ekero muraba mana Nyasaye ina tokore amangana manene na mokora amangana manene haleluya amen mwari wanja wana wakora amangana manene onya na bana babo basoma sinitera Yesu beti tumoichana moko bana Nyasaye nyaranga ko gendore kanisa kayira no pasto no warenga abasiriki bamino no bara abana bari bana bamura bakuru kwa abanyamwando timo basakora sega tiye sabwembe momanya nini nyakona isabatire karasere kero gatigati abakuru bari nywa mirega to basakora kamo kuomana otagana tari kena iteta bayiburi bao okwegwe biboko bakesero lieko bwati monto perire tari ko nyorigwa osana baraka ke itata barera mabira bamurabe kegera kero na kule igata getaye mokayo moremye oma ya woko amaino goro ngata kena itete nyokere keke bago kutinsejo ege kogera mwesi mupie kane ondabo mokore ima ekyagera isana nyakoko baba kina tai bamurabo rochaba ababa lima toka basana na matara bamara akunda yanda kinyoro saiturende ege kogero maene akiti nkobe kera bantu bani tomba koteki na chete ninge unone kero mokungu agotebanga igata korogoti kayati gegekao ntai mana alego korabo kero mokungu abamuraba ni tosita kagaki nyando che ebikabu sita ninyare kuburiga kakaba swata babo ngone tabatu mobo tigaraki kakiri kabu sita no chobo obwate kibesa nenyare kanono ole bikabu sita ngware kora ngobo kimanda aragira onye yeme bukero kusoyo bokoriga libiyana yaro ko batera buna turabiki ekero ko igotire obosambire ngoko elinde wango soka motabi ngoma tena abange mole ayamuna panga niri ni atano echi endo ngore squad igotinda amati kerenda ya yotire oro memero goitaba yangali ligo konyori gokwari na yakapia mo esaba no gadi bana bane keramura bana Nyasaye na mokora mangana manene oyi Nyasaye tera teratore na Yesu oikatokora mangana manene bana Biblia goteba no kona kolera Yesu korire igagoteba asike mungo kyaba Korinto tosome ya kabiri ayasome aya matungo kianda Corinthians
rore ngogabo igona isibo kora one yebi atiga yimere ngokorani ewan Rito ya kabere. Aya nyeke mo kianda. Mo kianda ya goteba iga. Into abanyene ni gotwarenge ne kina. Ona rora nyasa into abanyene twarenge ne kina kya makweli. Asenyo ya ito. Indo tuasemele into abanyene. Ntoro se semeli bagaka. Nanya twasemeli abana. Ntoro se twasemelia. Ekyagera nyobo kumabaka nyakare bokamba nimboli no mwana. Naje bieka tobasa kusemelia abana. Tosemeli mukao. Tosemeli musacho. Ingo tubone tosemeli para mama. Nyasaye. Yeye tosemeli Nyasaye. Korende tosemeli Nyasaye. Oyo kubokia bakule. Haleluya. Ingo tubone tosemeli. Baga kabaito chiko lungo kuole. Ingo kona bataba. Tangiri abana ku America ekereki. America nkikero. America no monto karo. Lakini ebirengeri byao imaso mwana otore kankoyo. Tebi Yesu. Agwa nenko lwando. Omamine kware ko ngari bankwane genteke magyoka. Maneno ndendera abantu natire family intenti muke ekero kuira no nyinyora sobroti wa. Aita koroma. Boro nyambo kemuta kurangiria abana bakanya ibo bindi ago takonyo. Tago konyora konya kwari miri biro. Abanyina. Tago tabana ndangire chenyone kono Nairobi indarako ago tanyore kwete. Na ene tago batebya. Abanyina takonyari bagamono asa abana bakurukwa besike baho barina abantu bande irari baga asa bakaba murabaho ekyagera abantu barabeka none karora kwe na bara gutindeke na bara tana hokura muna chawa sara bakaba murabana ndakurwani nimbo ate sababu ndakurwane ege kogera abantu abane na bubakogera mukwomonto na bubagerire bayibira abana step wana kuna kwa ntegeria bagina bando mu muraga kore to mukungu kako moseri ota moseri asubu wangu yani omanyete yani kakaba minamanya wa sala tagame bikomemuri cyari abami nabo bwe mwageri naba gata bayonire magaga batagwata batukuro baraba akere bikamaho aje rwamerere lakini abange basekire mechi bageri abana biminchire bakoko nyama batebire kunyama na gotanyama mbya kera mama ta huntira muswat tiganko erese mama munoka na baseri ababande na abago gweka baseri nekene ntagata gotebi onya gokorera abana babantama ya na abago bakorerwa seritara Yesu abagaka kamoko gamba abanyina tokoro kunga basalisa abanyina bamanye tukuburugera bamuraka abere litungura barasa ngatabanga tigagende na ngore kisere ogotawali ameso mwana nayo busa agenda abali ngotanye nemetano nere abantu abakoma gotema na soko menya abana banyesa mamuraka arati mukungu ebagotema na soko menya ahamuna bagotema na chinga kingo ikabare banchane ne chinga kingo ikachire bebe mechando yabo monege ntoge togera abantu bago itana na gotigana enchara baigwete omo kungu kwaletiwe takona komina ko kwenda gusumya bituma irana kwao na basi nini bosyo mugondo osimege chinyeni oni chinyeni orore bituma abana baragire oborimo osoma abantu bande mwanarire otari okoremere mo paka abantu bano gato mugondo manene mokungo kone kwaso ko bani sisi ebinyambi bileje mugondo mosata ga kosimekere chae ni gokuna gotara etukera na bosi etebi ya matwaro obani sisi go bege towe sigori kuna twanya magas toko ina ni ngere esabu ya goita abakungu na baragere chinke chigwene ndiyamore mokungu asoro teneine karago somo baka neba kuri kwa gorekembe mwasi uri amanya no mokungu echuma narinda karaji sami nyando chache mulisha chache chiwata chikonyo isatto yani asigete chiro siriga okobeko botuma asane nake ebintu binde mbere laundi ya orango nchokobeka bako muga koma
isiorori ngabona rimesa batogo yabo kabona nanko sande matara obrari mugoto yes bakaleta na na cheto skulu na rogo tindua to bango na bundua kango botuma kabisa kabeka ringe sama kabeka gachumbari moina kabeka rinogwa ekere bitari como tokera agasuma ibini teriyo kabera gatu sabe neta basata manje tebinte byaga agaso pinkaku o mata magisi amagare ke 55 paka kambekera magisi start 85 ngoma tafari yuti akaiga mkekisalenji bana batata tema komekenka egwenere elietalia nyasari bako haleluya ingo chasa bagaka nyasai gatagita bagaka bagwichandira chinga chabo mambi nkoruoro nakyo bangete bono mambi nkoruoro abagaka baite mambi nkoruoro nakyo rantige nakinda kulere abamina baito amatuko tobwata na menye nakyo abana babo baragukwane kerorako nakyo abana babo baragwomo banasaba amatanga abantu baitole ne chema chigari chichira oralia monno yakoreta maya ono yateba monno yebokatomwa maskani sana yane ko etigara ko na teba Proverbs 31 ekamulo ke 31 etigara kamonko 31 kara soma emeranga ndi mirongo itatu na ekemo mirongo itatu na ekemo ekagoteba iga kae omokungu iyo kwama kwemirimo y'amabokae torati siaro toko ma eko namba gwani taketi family yacu tubona agakora bya gatoreta abantu amali abamura bari na bakote kimwe bune toro Kenya bari biya akabarata kinstinga kya restaurant abakaba yamba tabi na bwango mukungu bagakamara munyu ametaba kungu wabere lakini omukungu ondegasungule totana kogendo etara homo mwana so kitumyo genda Yesu wanje ekyagero mwana ogimambia nero otawankoro mukungu haleluya osaba nabanyinaba abanyina takola kwiminta mwaka ganyangete na chakwange kama ka Yesu takwanga egenteke nena sege chakuru kumwanya bantu tigaetero wako mwana ekera ko ilo mwana mambia ndega ko tabugwanta wetera somanu lyako ete kera sibile suti kabisa ena itabake kenyo uburo na bako manyemere mwa nemi yako akori diamore baga katago tolina bana kupitia kando wewe aje tiako ngeso libake kero nywa metombe gete ko ngeto bure mena nyomba enyomba na ronkoli yawo tole nonya alakona kwa nyuma lako inaende ngataka kwa mtanya mlaka utupa na wala akiwewe kwa nyuma yani wate kwa manya kwa mpiga kwa manya kwa nyuma mukungu ndo kabire mama atinya saa korra mubesa na bora munyame abana bayemba etumurero inchoyo na chandikire abana baetumurero bakabanda university abanyina ekera bagaka banga munabwo tako muwanga mwoke kinyasago korei moteri nganchwaro bo mugati nkongo murate mugaka omugima oyoko kumanyoko era abeka munneso teri entambe kakula gotimbokia igakona gotabanga yenyasai anyo wasamari no kwaringa nane moteri nganchwo mugima abantu kwangete moyo wale nichoe gwe sutase letara Yesu etoma amarika goteba oyo gokoire bobe ayo mukorregere kero kwa mukoraira mayengi gekora omubekera makarasa mutwaye obalimo osomani bagaka tigago tosero wani sikwa nyome tokandeta inyancha muna chinsa kiro gona bagosaira baraga tigago totebi ngo okorige yo mukungu mukungu ole kwa magachire permanent gotuma mukungu ndorege sogo tue koma nyana no orema okobatisa no machamure robono okobatisa lucha nagote Biblia yama
goteba entanere tokogenda mokungu oyo tigae gogotogi kwaye kore kwina kami gutegereti tereti egwasa mestansa igoro yoka Uchinse goteba iga tata ya mutia tena aho mokungu oyo kwa makwemeremo y'amaboko aye meremo y'amaboko aye rero nkomatora abacukurumbaro beti nobare chochi nobare n'abamura bari bande amaeneta emirimo y'amaboko aye akorire ntogotigese senibasirita ya Yesu etaba na tigatogigwe agwase thita asogokora kwaye bonsi banongo koraki noko yaba sachi kinyoleki kimanaje takwa gotogigwe okorwai obwato mugakara kinyo tamwe tunasikania notogigu ngikeragera otogigwae unabona kugonda atogigwe sengima ekiagera matara musigete kyande gyate ayeta gokogokera kinje nangoge maeto monto ta gokogokera kinje nibwate sababu yoko mwanje ndamara bange nora atogigwe ekerorako wantoma kubekera magisi ikigwa kolira senka naye kwaretiro botaka maeta bakuru bande mbare akanyoro musatu mutaka nando momento mutaka te konyarekana onye kwanyorie na wana nanya tama tarangara genda korenga ngatugotema nkanyora na sali lipi karanya chenya cha kaburu wa mwana yoreko agante bitera marwa tagete ngo sabere nyasai ure ntira yo komenya ngaitera maruka nya twabekire chinyongo satu nyasa akayore ntira amaena mangana ari nyasa ngeta gasoka oikaboni igande biya asire tara Yesu bagaka onchoka kwanyura manwa matuka matambi na nchane ngetenga onchoka na arori nyasa gokorera maya aya nigara ngego gokorera na sikia bengi mwachandira abana baitu iki makora abana baita marubaga abana bagotuita abana baitu babona ikiti cyetu ko myomba aje noma etango korore ko nyonsi abana babantu naje abago bara aba bimono times 3 ayanya ho ko ngona na ibete ngaitera oma eteri nyando cheno nyane bakuri na manyete kobora amagura akamenya ko bamagazi ngatambe ikinyoro buno muhindi kabari koriyoka akanya asiye so mugambi nagaye akimno ro tentane na atinyo mukunka miga onombo bende igara ningai na basata abakunya maru abana mbagere bwatata ko hira ba kiyo sore ngo ba kasiyes hiwa omo kungo ya egwa musika emere mabeiro gokora abana bane Biblia yarateba obosese mubano kwebo tigarasimulie wana nare goteba bamure bari bana abanyamwando nichogo chato kwana na imwe chena akoliye kurambie kebugo keringo gateba papaye kero nakwanira mangana ino inchanga bamure bari bomongina bana bane yoro gotangasa na obosesiriwa ngai kwarwa inchanga hocha ayori Biblia ndata some ayasomera titulana ni Psalm 13 lakini nkaranda yeteke bwatane na barabo karakwa nekyo Deuteronomy era kwa machiko sana ibere 13 ya goteba iga roteba ere na banje na kubasesenia nyasaye mwete na bange igara abange kero mura kunywa maru aroba ka bange ekegera abantu bakunywa maru baroreke nyura ta kunyara gotenna muna mutene inego igoko nyo muntu aberregete ko ya chira muno muntu gwegoko tari ugwanje kwa yikyariyete kyasari bipako mu biroye abana bane nyasaye nabanje ndwara gata nyasaye banje ewa na kubasesenia oyigwete nyasaye okubanja igakubasesenia nabamente kanie wamanya ko nyamugata abana babiri kero muntu amente aroko mugaka aroko mongina noni cyana bana batabina bamura bana montonde byose tabiki abana banata kwana kende basemero for children ngake sabnya saba mura batana prashe nyaroka bakumbura bana bane bijo yakoreki peche bamura bana na ikibane kamata stop ayatira karwa abandi baite ngambere na teba kabana babo mojo ekyagala bakikomu na bari barari tayo aba boro tali yera tisino
ye baba muna wana moto tanywa matika ngantorega ngitware goteberera chimbwano ngaitware ko rusa tabwati bana tabwati bachuko ngata saa sita igora mangana karieki rora muna tanywa mati tora gotindeke saa sita oko mwanya tanywa mati onje kikande ni ko mukimbisi igwa Biblia yatagara Nyasaye n'abanche Nyasaye n'abasisenie enamba yende n'abamentekani abana bane mu Rwanda mu mentekani kwana limo boigo nasisenie oroiboro rw'echinda chiaino tari gotigotiga onyatara nyora kamurango gochwatari onyatara nyora gaise tora ire bantu bachikomana gombe ngoko wale asigeta ya Yesu ekagara yoko ruma yakateki maya ekwarima naho kwama kw'emigondo yaino tari gotigotiga mugondo yoyo nayendagira yaino nendagira naye divai yaino n'amavuta yaino ay'emizeituni chiombe chiaino chimentekane bakachibyale bakachisale amo n'eching'ondi n'echimbuli chiaino nkibano kendekero abana bane bakachirase mubuko chimentekane aleluya aya bono ntagete kumanya omumurere mutangi ngayori nayo yorerora namba wa yasabo seni naye koigorete rioba yasabo senirie abande bagaeta gontageta abantu abakwa masikani paka babo peti kerari ngana ryasimire peti nero monene nabo komurangeri nyumo tarata ibino nabo musange komoko be ese family onyore mwanyori richi to basa go papanga mincho monene chena ata biguni karasiri kerogo ekerogo ekege go samba mind you kero omonto naya komuteu bibuno kagame ngore eremire igora very careful koko bambegento tubwaganana kara batabi na igure batukata tonko erare amangana yito kwana abachinko bachigo chance kwarigirie ryo wana boko batabi ni chito kwane ebagoteba iryo tato tebeti amangana yakorieki igoro bambi mtori buyabore matoga mbegento kero kere morero igage koreta matatizo abana aba baminto mao ya maskani no yaba igora bone getabu kyaruka ibereke mga maronge benda isatu abai hunga maskani kibago tkomoa na hande ntigeko geraba mo maskani Luka ibere maronge benda isatu egoteba iga egoteba munari kila sama chiko yo monene atagerera bano mu murero monene munari kila sama chiko monene kiro moisio mutangi oyiyoraye okoigorenda ya nyina naye koigorenda ya nyoko gratis naro kwa macheno wasio monene korokwa macheno tisababu nchiro korokerwa macheno asa abantu bakunywa maru turikobero asa abantu bakugamba abande turikobero asa tisegi kimukiriye kinungu aye turikobero kegera ino macheno iga mwana minto abaisike bari bamino ko bakora iribobe naye nguba yabo erindo tebe nekene abana baminto mo bakora iribobe kondo lakini tigangende inyunga yama bayakoraki arwa mwaiwe gasiro se murahe mumura monene kwa iwe gasiwete igo kwaro ku muisho mutangi njeti ngora ametine buyateba to tiko niya ke ngo mukungu yo to ngo tene cha takari ya etaribo inchero ya teba na omuisho mutangi igo letenda yangina igara ro kwa mochen bono nawe goteba iga ebu kweri nare gokorera bono nere makonga inkorere togenda to sabere family togenda asigeta ya Petro osome inyeke mungo kiaye isato ke mungo sana sato rorango gabu jeri tanga nse yakabere rabe aye fast to nakorengera ringa kie First Peter 3 verse 8 ro 3:8 egoteba iga egoteba dingana lyo moeria neri wana chengo korande pi wana ntagete komugania mwana na kwanire mangana yo maeri pingo korera na rai mobe no moyo yomo abamra mobe no moyo yo mobe onya aye otira bo rachi pambu nchibekire nyabere nyirango eya teba iga amaeri weri nganeri mobe no moyo yomo koba no moyo yomo kero yo minata bwati omokonyi George oyana kekoro Richard nayo monene ayana kekoro Wilfred Geoffrey Geoffrey nayo mokoti kitinda mimba ngajwa mokoti igai karanza obe gamwanta tamya soko bera koino wakinki mawan korai tena biya akin kwane kimbwat
oyo nchovule oyo garuku ichati oyo aruku chochi omini chovule inero moke ami nchochi oro moke pi bono chochi etware gukwana kwa umati ya watu onye baba na mama kanyambara akora kinde asoko babagira kende muigwikana mugo papa motegerere moire chingaki Nyasaye bieka ko bangale bintu na biko moko bechi babaika kisaitimira chibaganyeta kisaitimira chiba amane abagaka kisaitimira nechingira chire kisaitimira chibaganyete gaiga na ende kisaitimira igotira asogosadia oko imwani tutwata bana bagaka bagende goitana abana bana igererio musarabo kari bari obong'ani nigoro gokoro nebinto byese na wabikoera bitorinde chinga gitore mo tohena naso bya Nyasaye toro yo maisha ne kasi gitara Yesu haleluya nenta mubogorerania mwanchane buna abamino kibono rende na rore ngenta kamwe konge sana oswata amoko nyamugo tochanda muri ngaro amukamu murona oyo gatatu okorite nyangi yani abana bari gusanga kiyanga smart pake bikoro tugisabusuta tata musubati nguna aho yeteiga agatabana yani yanga cyamuga ko n'ikiko busibuka gane cyo wachi kamilaki kaminyomeye nigere bibiti tata omwana ndoko rwari bashaka rusiye jacket yakabeka yo mumwe akamugirira mukungwa agatabana akobulere bikainero baka risikyo naincha ora muno moradi ngatemya echichara ta chabera out of fashion mwana ota wati konyora totari kibesa ile ngakora teki ngoga ndo achikuri kibye aye aisha waswatu bali totikara rusia yanga akobeka ya mumuro mwabata ko toiriro munugo myesirindi ege togera abana abantu bomwabo aye togo saraga manyinga to saraga na church manyinga ona toko ngesa gotokora ide gravity wana bantu bakora ide tunda gravity na yo goto tebiga tegera boy rentarimo mororera na mabebe ona abana ba minto bana bane mororera na mabebe yani amabebe igaitane tia mabera usabona pastor amabera gara make amabebe na manene ewa wana ayeta mobe no moyo bubo kanyeko aba muraba ni mutogocha tamare gitoko karana chirara momoina nabongocha seina ndagire tinkora tinchanga baba takora tikitai ose moro ngake begi chaiye nyenge ne chabatiero siripio agina arato abatiera imo momoina arekoragiria abantu mwabiokire na imi muragiria abantu aseketara Yesu ninga anjeta sana musaja nara gotobageria sana okunyagaka tima etiembu muna ngina gosa moiborete nani agaka na kororaiga na baba nyando kemuna mwarwa na mwabona asirete ndagwa kerembia muno sana kyagera gwatigira ina gwachire korosige sana musaja olia kero tokubenda buoje munandiga jeno musani oyo monene sana yani abana ba Nyasaye engoko yego sambwa no mukungu akagwata oma totagwati mukungu muya mogenta guchaka pastor na musiba dine kitapaka chikeke no gugu moka abo usalirie na unipi woko randia abantu bana utakanya mna gotorande moka na so watateta yamo nani ya saba senya bana bane mobogoreramie mwanchane abasike bamino mwabakwani wakaba muramurugere kikamatchino mbaba sagwota baira nenchara bakorera nasincho mama kirati atarengo mwana na basemwezi asegetara isomotori. Amen. Get the point. Take a step forward.